Уе изӕр хорз, информацион рауагъды фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы вазыгджындӕр цаутӕ. Студийы Плиты Георги. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрхуыдта пресс-конференци йӕ кусӕгон фембӕлды фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы лидеримӕ. Мзиугомы дарддӕр кӕнынц сывӕллӕтты улӕфӕндон арӕзтадон куыстытӕ. Хореографион ансамбль «Сӕрмӕты» ӕвзонг артисттӕ рыздӕхтысты Казанӕй кафты федералон конкурсы уӕлахиздзаутӕй. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты фадыджы ӕнтыстджындӕр архайджытӕ. Ивгъуыйгӕ къуыри кӕрон Хуссар Ирыстоны президент ӕрхуыдта пресс-конференци. Уый фӕлгӕты бӕстӕйы сӕргълӕууӕг лӕмбынӕг ӕрдзырдта йӕ кусӕгон фембӕлды фӕстиуджытыл Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты дыууӕ фарсы сӕ фембӕлды фӕстиуӕгӕн республикӕйы ӕмӕ йӕ сӕйраг стратегион партнеры ӕмахастыты фидӕныл Коцты Заринӕ лӕмбынӕгдӕр темӕйы фӕдыл. Дыууӕ сахаты дӕргъы президент Гаглойты Алан дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты фарстытӕн. Фыццаг рады ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕджы цӕуыл уынаффӕ кодтой, уыдӕттыл. Фыццаг фарст радта нӕ исӕн къорд Мах кодтам фембӕлды рӕстӕджы ног рауагъдадыл, ног экономикон проекты фӕдыл цы уынаффӕтӕ рахастӕуыд, уымӕ ӕмӕ уыдон реализацийы фадат ратдзӕн ног куысты бынӕттӕн ӕви нӕ. Предварительная договоренность с Таймуразом Казбековичем Болуевым у нас есть. Это БТК-4. И в районах республики планируется создание районных подразделений БТК-4. Все понимают, что при создании этих филиалов будут, конечно же, создаваться в том числе и рабочие места. Думаю, что это в положительную сторону отразится на благосостоянии населения Республики Южная Осетия. Вместе с тем хочу добавить, что когда находился в Москве, встретился с Александром Борисовичем Татаоновым, это руководитель Южного сада Татуна Ракашеди. Значит, он подтвердил готовность, что будет расширяться. Вопросы безопасности на сегодняшний день волнуют, наверное, каждого из нас, особенно учитывая громкие заявления, которые в последнее время слышим от наших соседей. Обсуждались ли вопросы безопасности Южной Осетии и укрепления обороноспособности нашей страны? Спасибо. Очень актуальный вопрос. Мы внимательно отслеживаем ситуацию, как геополитическую, так и региональную. Внимательно следим за теми процессами, которые происходят у наших южных соседей. Видим, что ситуация динамично меняется в негативную сторону. Поэтому на первый план для нас, конечно, вышли вопросы безопасности. И при встрече первыми вопросами были вопросы безопасности. То, что укреплять Министерство обороны и увеличивать состав нужно, это понимают все. Поэтому вопросы были подняты. Соответствующие конкретные предложения тоже были представлены. В этом плане вопрос находится в проработке. В ближайшее время результаты встречи и проработки вот этих вопросов мы вместе увидим. Нӕ бӕстӕты ӕхсӕн цы ӕмахастытӕ сӕвзӕрд, уый дарддӕр дӕр фидар кӕндзысты. Уый фидарӕй банысан кодта Владимир Путин дӕр. Та формулировка, когда он сказал, что у Российской Федерации и Южной Осетии особый характер взаимоотношений, это предполагает то, что и в дальнейшем Южная Осетия всегда может рассчитывать на помощь и поддержку Российской Федерации. Мы представили проекты, там очень серьезные суммы, и это тоже показывает то, что Российская Федерация готова оказывать помощь, чтобы Республика Южная Осетия развивалась, становилась на ноги и переходила от восстановления к развитию. Президент уӕлдай хъусдард аздӕхта газификацийы фарстмӕ. Уый банысан кодта, хъӕуы цӕрджыты уавӕртӕ бӕрӕг кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕмӕ кӕд ацы проекты реализацийыл бирӕ азты дӕргъы дзырд цӕуы, уӕддӕр дзы реалон къахдзӕфтӕ арӕзт нӕма ӕрцыд. Газификацийы фӕдыл дзырдтой Владимир Путинимӕ ӕмӕ ныр фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы газ уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕппӕт республикӕйы территорийыл. Кусӕм, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы райдайӕм нӕ районтӕм Ӕмӕ ма нын сӕ хъӕубӕстӕтӕ баззадис сӕ хъӕубӕстӕм, ӕв сӕ хъӕууон адӕммӕ газ фӕхӕццӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ сӕрды уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр уой. Сӕ фыдӕбон дӕр фенцондӕр уа. Мӕ ма ӕз уым дӕр загътон, мӕ ма уын ӕй ам дӕр зӕгъын. Йӕ райдиан уын ӕз мӕ бон нӕу хӕрын сом райдауджын, иннӕ бон райдауджын. Фӕлӕ тагъд рӕстӕджы кӕй хъуамӕ райдауин зӕгъын, йӕ кӕрон у 2025 азы кӕронмӕ. Журналисттӕ ма цымыдис кодта дывӕлтӕр ӕмбӕстагдзинады фарст ацы хъуыддаг ис Уӕрӕсейы Федерацийы нывӕзты. Ныр уыдон кусынц сӕрмагонд механизмтыл, ӕмӕ уый фӕрцы фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй райсынӕн. То, что касается других документов и в том числе военных билетов, через соответствующие ведомства, через Министерство обороны готовится соглашение, и как только это соглашение будет подписано, вот эти военные билеты будут признаваться на территории Российской Федерации. Я думаю, что в первой половине года и первый, и второй вопрос мы сможем решить. Президент ма ӕрдзырдта сӕрмагонд хӕстон операцийыл дӕр. Мах фидарӕй ныфс ис, Уӕрӕсе кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, ӕмӕ ацы хъуыддаджы Хуссар Ирыстоны адӕм сӕ фарсмӕ кӕй сты. Свое будущее народ Южной Осетии строит с Российской Федерацией. Это наш исторический выбор, и мы этому выбору будем придерживаться. Кӕронбӕттӕны ма Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ фембӕлды рӕстӕджы канд ацы фарстытыл нӕ цыд дзырд, фӕлӕ ма дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой бирӕ актуалон темӕтыл. Сӕ фӕстиуджытӕ та бӕрӕг уыдзысты эффективон ӕмгуыстады руаджы. Паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-конференцийы дыккаг хайы та ӕрдзырдӕуыд мидӕггагон политикӕ, ӕхсӕнадон резонанс кӕмӕн уыд, ахӕм ӕмӕ ӕндӕр республикӕйы цардуаджы ахсджиагдӕр фарстытыл. Ӕхсӕнады ӕмӕ журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕй сӕ иу уыд Дзабиты Иналы уголовон хъуыддаджы фӕдыл куыст. Уголовный дела иуырдӕм куы саразай, мӕ рӕстӕг куы ацӕуа, уӕд иннӕрдӕм раздахын вӕййын байдайдзӕн. Предварительное расследование прокуратуры кӕсы, уый фӕцис. Ацы тӕккӕ цӕуы ознакомление с материалами уголовного дела, значит, и потерпевшей стороны, и обвиняемых, и их адвокатов. Как только, значит, закончится ознакомление, материалы уголовного дела будут переданы в суд. Из материалов уголовного дела выделены в отдельное производство материалы, по которым решается вопрос о привлечении высокопоставленных должностных лиц Министерства внутренних дел и Генеральной прокуратуры. Вот по сегодняшний день такое состояние. Я думаю, что в течение месяца ознакомление закончится и материалы будут переданы в суд. А по другим фигурантам будет выделен, уже выделены материалы и будет проводиться соответствующая работа. Фӕлӕ дын ӕй фидарӕй мӕ бон у зӕгъын, иу аххосджыныл дӕр уӕз не рцӕудзӕни. Фӕлӕ аххосджын чи у, уыдон та законы раз дзуапп кӕнӕд. Актуалон фарстытӕй ма сӕ иу уыд паддзахадон арӕнтӕ. Пресс-конференцийы дзырд цыд Мугуты цы ветеринарон ӕмбонд арӕзт ӕрцыд, ууыл. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис хицӕн политикон тыхтӕ, кӕцытӕ архайынц, цӕмӕй республикӕйы мидӕггагон уавӕр фӕкарздӕр кӕной, ӕмӕ пайда кӕнынц ахӕм методтӕй, цӕмӕй адӕммӕ раст информаци ма хӕццӕ кӕна. Най та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕрын кӕны ӕндыгъд ситуаци. 18 марта я опять собрал совещание, значит, на второй день на сессии парламента присутствовали в том числе и жители, в основном молодежь вот этих населенных пунктов. Разговор был открытый, честный, конструктивный. Спасибо им огромное, вот этим ребятам, которые показали такой конструктивный подход. И я им сказал, что этот вопрос я проговорил, этот вопрос я решу. Если вы считаете, что установление ветеринарного забора означает сдачу территории Республики Южная Осетия, этот забор я уберу. Но пусть, значит, депутаты должны заниматься законотворческой деятельностью, ребята должны заниматься своими делами. Они, весь депутатский корпус находился там, поблагодарили и сказали, что у них была другая информация. Получается, что кто-то целенаправленно раскачивал ситуацию даже в такой сложный период. Мы понимаем сегодня, какая ситуация, и поднимать вопрос границ и помогать тем силам той пятой колонии, которая сегодня находится, действует в Грузии, Осуществлять свои планы по открытию второго фронта мы просто не имеем права. Вот это надо понять. Журналистты ма цымыдис кодта, президент хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ районты къухдариуӕггӕнджыты куыстӕй куыд райгонд у, уый. Считаю, что правительство в целом поработало. Есть отдельные ведомства, где необходимо будет произвести кадровые изменения. Я считаю, что процесс нормальный, кадровые изменения происходят всегда. Я думаю, что в ближайшее время не только в кабинете министров, но и в других ведомствах вот эти изменения вы увидите, чтобы улучшить работу правительства Республики Южная Осетия. Алан Николаевич, как вы оцениваете деятельность глав районов и городских администраций? Они оправдали ваши ожидания? Мы вместе с вами видели, причем освещало государственное телевидение, какие работы проводились в районах республики. В том числе и, значит, по проведению водопровода, по устранению тех последствий, которые, вы помните, в прошлом году были очень сильные осадки, и они повлекли соответствующие, конечно, последствия. Мы в ближайшее время планируем объездить все районы республики и на месте посмотреть те работы, которые были озвучены, показаны в эфире телерадиокомпании «Ир», и на месте будем смотреть. Показывать по телевидению и говорить, значит, по радио это одно, а посмотреть на месте качество проведенных работ это другое. Республикӕйы ахсджиагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу у цӕрӕнуатон фарст. Афтӕ ма ипотекӕйыл ныр цалдӕр азы дзырд кӕй цӕуы. Ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уый фӕдыл дӕр президент радта бӕстон дзуапп. Что был разработан проект жилищного закона, в котором в том числе предусматривались вопросы предоставления жилья в кредит такой своеобразной ипотеки. Не могли бы вы рассказать, на какой стадии находится этот вопрос и как, по-вашему, должна выглядеть ипотека в Южной Осетии, учитывая, что в ее классической форме мы ее ввести не можем? Мы понимаем, что наша банковская система сегодня пока к этому не готова. Поэтому мы, значит, если кто знает, если не знает, я вас проинформирую, пригласили инвестора, значит, выделили им соответствующий земельный участок. Они за свои средства построят многоэтажные дома. Значит, один этаж передают государству, остальные этажи будут продавать. По моей информации, по последней информации, они сами прорабатывают вопрос ипотеки с Московским банком. Значит, планировалось, что строительство должно было начаться в конце прошлого года, но перенесли по объективным причинам начало строительства на этот год. В ближайшее время они приедут и приступят к строительству. Как только они проработают, скажем так, это у нас получается как пилотный проект, и мы увидим, что в той форме, в которой заработает схема ипотеки на территории республики, мы будем выходить на наших российских коллег, чтобы такую же схему проработали уже через наш банк. Других вариантов здесь быть не может. Алан Эдуардович, население Южной Осетии в последние годы сильно страдает от многочасовых пробок на таможне. Мы знаем, что в прошлом году была предложена, по-моему, вами предложен проект «Елочка». Вот когда начнутся работы по реорганизации? В прошлом году, значит, через Министерство транспорта, через правительство, конечно, с поддержкой администрации президента России, 3,5 миллиарда рублей были выделены на реконструкцию пропускного пункта Нижний Зарамаг. В конце прошлого года был проведен тендер и был обозначен и определен подрядчик. Чтобы мы понимали, это объект Федеральной службы безопасности, чтобы приступить на таких территориях, нужен соответствующий допуск, соответствующая форма допуска. Такой подрядчик определен, и я думаю, что в ближайшее время, самое ближайшее, деньги уже, значит, выделены, полная готовность есть. Я думаю, что ожидают только улучшения погодных условий. Президент ма радзырдта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн баххуыс кӕнынӕн цы организаци арӕзт ӕрцыд, ууыл дӕр. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ бинонтӕ кӕй сты ӕххуысхъуаг ӕмӕ организаци ӕппӕт тыхтӕй дӕр куы скуса, уӕд сӕ фарсмӕ балӕудзӕн, уӕлдайдӕр та дзы чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. У этих ребят здесь семьи. К большому сожалению, есть такие, которые погибли и остались у них сироты, остались вдовы. Мы просто обязаны вот этих детей поддержать, оказывать помощь семьям. И вот именно нацеленность организации будет в этом плане. Журналисттӕ бузныг загътой президентӕн ахӕм лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстон дзуаппыты тыххӕй. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн ивгъуыд къуыри кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ацы ахсджиагдӕр фадыджы цы архайджытӕ фесгуыхтысты, уыдон. Хорзӕхджынты нымӕцы ис нӕ коллегӕ Биазырты Стелла дӕр ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ йӕ архайды мидӕг. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони. Ацы къабазы кусджыты хорзӕхджын кодтой национ библиотекӕйы конференц-залы. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада банысан кодта кусджыты стыр хайбавӕрд ирон культурӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Ацы фадыджы кусы 1200 адӕймагӕй фылдӕр, ӕмӕ уыдон се ппӕт дӕр сты иуыл стырдӕр хорзӕхты аккаг, банысан кодта Зӕгъойты Рада. Кусын иу у, ӕмӕ бӕрӕгбон аразын та бынтон ӕндӕрстӕр у. Нӕ куыстӕй нӕ лӕууӕм, адӕмӕн сӕ зӕрдӕ хъуамӕ рухс кӕнӕм, диссаг бӕстысӕфт куы рса, уӕддӕр. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын культурӕйы фадыгы чидӕриддӕр куыста, абон улӕфты чи ис, чидӕриддӕр кусы хӕрз адӕмӕн. Мӕнӕ сымах коллективты минӕвӕрттӕ стут. Уыцы коллективтӕ цы адӕмы скондӕй сты, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Культурӕйы министр уӕлдай бузныг загъта, иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты чи куыста, уыдонӕн. Кӕд сын уавӕртӕ нӕ уыд, истой чысыл куыстмыздтӕ, уӕддӕр лӕггад кодтой ирон национ культурӕйӕн. Уӕлдай мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ уӕлдай сӕ банысан кӕнӕм, рахизӕн сӕ кӕнӕм Ирыстонӕн йӕ уӕззаудӕр азты. Иу бон дӕр сӕ куыстӕй не ллӕудысты. Куыста нӕ театр, куыста нӕ паддзахадон ансамбль, куыстой не сфӕлдыстадон коллективтӕ, куыстой сфӕлдыстадимӕ йӕ сӕрд чи сбаста, уыдон се ппӕт дӕр, зарӕггӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ, музыканттӕ. Уый тыххӕй се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Абон хорзӕхтӕ райстой кафджытӕн ӕмӕ артисттӕн, зарӕггӕнджытӕн ӕмӕ нывгӕнджытӕн культурон мадзӕлттӕ уадзынӕн чи феххуыс кӕны, уыцы кусджытӕ. Ӕнӕ уыдоны ӕххуысӕй нӕ вӕййы иу мадзал дӕр. Уыдон дӕр райстой культурӕйы министрады цытджын грамотатӕ. Театры звуктӕ обеспечивать кӕны, Симды концертты рухстӕ обеспечивать кӕны, ӕмӕ алцыдӕр аразы театры. Спасибо. Хорзӕх райста Ленингоры районы ансамбль Арвыроны аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуссойты Ласко дӕр. 20 азы дӕргъы уый кусы Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады. Сӕйраджыдӕр уый куысты фӕрцы ансамблӕн ис стыр ӕнтыстытӕ. Ласкойы хуызӕн кусджыты фӕрцы рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ цымыдис ӕвзӕры йӕ национ культурӕмӕ, банысан кодта Зӕгъойты Рада. Грамота дӕр мӕ ппӕты хорзӕхтӕ дӕр асадимӕ сты тынг цъус. Аивадӕн уортӕ зын регионы асадимаг саразы. Мӕ кӕстӕрты хъомыл кӕнынады хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссы. Уый тыххӕй ма иу хатт дам зӕгъд кӕнӕм ӕмӕ иу хатт Мӕнӕ абоны боны цытӕн культурӕ хаты чиектӕр кусы нӕ республикӕ, библиотекаты куыстӕн, клубты куыстӕн, хореографтӕн. Иуылдӕр сӕ не рхъуыды кӕндзӕн, фӕлӕ нӕ низӕт ӕнтыстджын уӕд иуылдӕр. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны нымӕцы ис паддзахадон телеуынынады корреспондент Биазырты Стелла. Уый профессионалон ӕмӕ оперативон ӕгъдауӕй информаци хӕццӕ кӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд культурӕйы министрады цытджын грамотӕйӕ. Неожиданно, но очень приятно. Огромное спасибо Министерству культуры за высокую оценку моей работы. Очень приятно, когда твою деятельность ценят. Почетная грамота обязывает и дальше работать, что и будем делать. Государственная телерадиокомпания «Ир» и впредь будет освещать качественно все культурные события, происходящие в нашей республике. Абоны цытджын мадзал уагъд цыд культурӕйы кусӕджы боны хӕдразмӕ. Уый фӕнысан кӕнынц 25 марты. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн республикӕйы уагъд ӕрцыд бирӕнымӕц мадзӕлттӕ. Уыдоны хсӕн Ирыстоны номдзыддӕр фырттӕй сӕ иу Галаты Барисы хӕдзар-музейы къухдариуӕгад расидтис гом дуӕртты бон. Нӕуӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттимӕ фӕрӕвдз ис ахӕм уникалон фадатӕй спайда кӕнынмӕ ӕмӕ фӕуазӕг музеймӕ. Фыццаг ирон композитор ӕмӕ дирижер, ансамбль «Симд»-ы бындурӕвӕрӕг, ирон адӕмон зарджытӕ ӕмбырдгӕнӕг Галаты Барисы хӕдзар-музейы абон уыд гом дуӕртты бон. Мадзал ауагъдӕуыд зындгонд композиторы къуырийы фӕлгӕтты. Музей бабӕрӕг кодтой «Симд»-ы минӕвӕрттӕ, Цхинвалы бирӕпрофилон колледж ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Галаты Барисы музейы директор Гаглойты Лиана ӕмӕ фонды бындурӕвӕрӕг Гӕбӕраты Андрей уазджытӕн радзырдтой композиторы алывӕрсыг архайдыл, радзырдтой фонды куысты тыххӕй дӕр. Программа обширная, но поскольку очень много людей, которые приходят первый раз, программа немножко сбивается, и мы возвращаемся к экскурсии. А так у нас в программе был, конечно, еще и показ фильма. Кстати, мы показали часть фильма. Вот студенты пришли из колледжа, и мы часть фильма показали. Но фильмов уже много. Поэтому помимо того, чтобы показать фильм «Фатима», который очень многие не знают, что это Галаев, а музыка потрясающая. Музыка показывает его как зрелого композитора, которому доступна и драматургическая передача чувств, и лирическая. Советон этномузыкологийы дӕсны ацы хӕдзары цард 1947 азӕй 1976 азмӕ. Уазджытӕн фадат уыд сӕхи цӕстӕй хӕдзары мемориалон экспонаттӕ ӕмӕ рагон ӕрмӕджытӕ, композиторы къухфыстытӕ, ирон адӕмон музыкалон инструментты коллекци ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ фенынӕн. Ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг, дирижер, фольклорист, педагог, фыццаг ирон оперӕ «Нарты Батрадз» ӕмӕ музыкалон комеди «Усгур»-ы автор. Галаты Барис бахаста аргъ скӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хайбавӕрд ирон адӕмон культурӕйы размӕцыдмӕ ӕмӕ скодта бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Непрестанно собирал, то есть роль его как собирателя для нас очень имеет важную роль. И что нам предстоит сделать? Мы должны занотировать и издать каждую песню, сопроводить ее всеми паспортными данными, которые, значит, дает Галаев в своих документах, да, полевых материалах. И все это издать, чтобы ни одна песня от нас не ушла. Понимаете, вот из этого огромного сбора, огромного, значит, собрания, этой коллекции, были изданы только 100 песен, понимаете, а их более 700, много более 700. Понимаете, что нам предстоит? А все остальные, они никогда не были изданы. Уазджытӕ иу хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕрдылдарӕн къухфыстытӕ ныууагътой цытджын уазджыты чиныджы. Рӕзгӕ фӕлтӕры стыр хӕрзиуӕгӕн. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Мзиугом арӕзт цӕуы сывӕллӕтты улӕфӕндон. Абоны онг уал амад ӕрцыдысты фондз дыууӕуӕладзыгон корпусы. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕн ивгъуыд къуыри уӕд ӕвдисӕн нӕ исӕн къорд. Гобозты Агуындӕйы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Тагъд рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уыдзӕн фадат баулӕфын республикӕйы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы. Мзиугомы цы улӕфӕн бынат арӕзт цӕуы, эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Ныры рӕстӕджы бӕстыхӕйттӕ иууылдӕр агъуысты бын фесты, конд дзы цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ. Мзиугомы лагеры сӕйраг куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты, арӕзт дзы ӕрцыд фондз дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Фесты электромонтаж ӕмӕ сантехникон куыстытӕ, кӕнынц ма мидӕггагон куыстытӕ. Проектмӕ гӕсгӕ дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕтдӕр, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕн уа хорз уавӕртӕ. Иу корпусы дзы пандустӕ ӕвӕрд ӕрцыд рынчын сывӕллӕттӕн дӕр. Во всех спальных корпусах уже идут отделочные работы, то есть Везде есть малярка стены, плиточные работы, стяжка то же самое, устройство потолков. То есть они все в одинаковой готовности. То есть, в принципе, основная фаза отделочных работ уже выполнена. Осталось только уже стены покрасить, установка двери, ламината, основная часть работы. Так в основном уже основная часть ремонтных работ уже черновая, уже, в принципе, выполнена во всех 5 домах. Корпустӕм ӕввахс аразынц ӕртӕуӕладзыгон административон бӕстыхай дӕр. Уым та уыдзӕн ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ, кусджытӕн фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ егъау хӕрӕндон. Первый этаж административного здания у нас, в принципе, под столовую рассчитан. У нас вот здесь будет посадочные места, столовая. Здесь будет кухня, заготовочная зона. То есть их будет разделять линия раздачи. С одной стороны посадочные места, с другой стороны пищеблок. То есть первый этаж полностью на полную нужды. Ну и при входе действительно будет располагаться вот комната охраны, вот эти вот подсобные помещения, дополнительные помещения. В основном первый этаж под столовую зону рассчитан. Демонтаж цӕуы зӕронд ангарты бынат, уым та арӕзт цӕудзӕн дыууӕ спортивон фӕзуаты. Ӕрывнӕлдтой ма амфитеатр арӕзтадмӕ дӕр. Уый уыдзӕн агъуысты бын сценӕ ӕмӕ дзы фадат уыдзӕн культурон мадзӕлттӕ уадзынӕн. По поводу наружных сооружений будут 2 спортивные площадки. Одна площадка для мини-футбола, баскетбола, вторая площадка для волейбола. То есть вот полностью полный игровой комплекс будет оснащен. Помимо этого еще у них будет из наружных сооружений вот, амфитеатр сцена, то есть для проведения любых видов мероприятий, концертных занятий. Уый фӕстӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты лагеры алфӕмблатӕ хӕрзарӕзтады скӕнынмӕ. Ныссадздзысты дзы алыхуызон рӕсугъд къутӕр бӕлӕстӕ. Хӕдзӕртты размӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн беседкӕтӕ дӕр. Перед каждым домом будет размещены беседки, 2 беседки, то есть это для уличного отдыха детей. То есть из дома вышли, в этих беседках будут, на открытом воздухе проводить свое время. Объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куыстытӕ кӕнынц арӕзтадон фирмӕ «Бадо». Объекты кусы 50 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 7 иуӕджы. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Сӕрмӕты» коллектив ӕнтыстджынӕй хайад райста Казаны уагъдцӕуӕг конкурсы. Ӕмӕ рыздӕхтис фыццаг бынат бацахсгӕйӕ. Ӕвзонг артисттӕ сыххӕст кодтой 3 номыры, кӕцытӕй се ппӕтӕн дӕр сценӕмӕкӕсӕг скодта ӕмбӕлон бӕрзонд аргъ. Кафты триумфатортимӕ ивгъуыд къуыри фембӕлдис Тыбылты Эльвира. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Сӕрмӕт» ссис Казаны ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Алые паруса»-йы фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты лауреат. Фестивалы хайад истой Уӕрӕсейы аивадон коллективтӕ. Фестиваль цыд 16-ӕмӕ 11 мартмӕ. Хуссар Ирыстойнаг хореографион ансамбль сыххӕст кодта ӕртӕ кафты: симд, хӕххон ӕмӕ авайраг кафт. Фестиваль был огромным, обширным, международный. Там участвовала вся Россия в буквальном смысле и также около 1000 коллективов, также с Казани. Вот, 120 коллективов и около 170 номеров в общей сложности охватил этот фестиваль. Ансамблы ӕвзонг артисттӕ ма хайад райстой конкурсы гала-концерты. Симды кафт сценӕмӕкӕсджыты ӕмӕ конкурсы жюрийы зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыд, ӕмӕ йӕ бахастой конкурс-фестивалы сыгъзӕрин фондмӕ. Артисттӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытыл. Банысан кӕнын ма хъӕуы, ӕмӕ ансамблы фарсмӕ кӕй балӕууыдысты бынӕттон ирӕттӕ дӕр. Кстати, в зале сидели еще некоторые осетины, которые заранее узнали, что мы туда приедем. Так орали и так поддерживали. А еще, повторюсь, после того, как сам танец произошел, как они выступили, весь зал взорвался аплодисментами. Нас поддерживали не только наши собственные болельщики, но и другие тоже, потому что это было, правда, очень эмоционально, впечатляюще, что самое главное, очень четко. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой экскурси дӕр. Ӕвзонг кафджытӕ федтой Казаны уынгтӕ ӕмӕ зындгонддӕр бынӕттӕ. По приезду взахлеб дети начали рассказывать, как они там видели такой-то дворец, как они видели Белый Кремль, как они видели такую-то площадь. В общем, это было очень здорово провести экскурсию по городу в последний день пребывания в Казани. Так что смело можем заявить, наши дети побывали в Казани не просто на фестивале, а видели сам и исторический Казань, и новую часть Казани. Ансамблӕн финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, культурӕйы министрад ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма ӕрӕмбырд кодтой ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Транспортон фӕрӕзтӕй та сӕ сифтонг кодта кафт ӕмӕ зарты паддзахадон ансамбль «Симд». Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районты аивадон коллективтӕ та сӕм авӕрдтой сӕ кафӕн дарӕс. Ансамблы къухдариуӕгадмӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Уыдонӕй сӕ иу у сӕхи сӕрмагонд костюмтӕ бахойын. Афтӕ ма ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног хореографион номыртӕ дӕр. Так и возвращаемся. Это очень дорогое удовольствие. Мы постараемся пошить форму и для новых танцев совершенно, которые будут ставиться. Я еще нацелен на абхазский поставить братский танец. Вот. И пару переплясов с мальчиками и девочками. Конкурсы организатор уыд культурон фонд «Алый паруса». Ахӕм уыдысты къуырийы ахсджиагдӕр цаутӕ. Хӕрзизӕр.